Bore da, croeso cynnes i chi i roifa bore yma. Mae'n hyfryd cael cyfle i addoli'r arglwydd gyda'n gilydd ac i gael gymdeithas gyda'n gilydd bore yma. Croeso arbennig i Dewi Tudur sydd yn arwen i'n roifa y bore yma. Yn hyfryd cael croesawu siriol hefyd i'n plith ni. Cael eich cwmni chi yn ystod y dydd. Mae Dewi, fe mraen eich yn gwybod, yn weinidog yn Tal Sarne yn Gogledd, dwi'n gwybod y Gogledd yn le mawr, ond mae'n gyd yr un peth. Mae ardal hyfryd o'ch gwrs, gyfwy'n peth i'n rhywun. Ond mae'n hyfryd cael y cwmni chi gyda ni heddi yn ei gweddio bendith Duw ar eich Dewi, bod ti'n arwen ni a ni gweddio bendith Duw. Ond ni hefyd wrth i ni addoli yr arglwydd gyda'n gilydd. Dewi mynd i sôn rhywfaint am y gwaith yn Tal Sarne heno, felly cyfle i glywed mwy am hynny nes ymlaen yn ystod y dydd. Mae Emyr yn llenellu heddi, yn pregethu, mae'n grwysi gwahanol fi'n credu yn llenellu. Croeso arbennig os chi'n ymweld â ni, mae'n hyfryd gweld ambell i wyneb newydd, rai sy'n troi mewn o bryd gilydd. Mae'n hyfryd cael y cwmni chi gyda ni, gobeithio fyddech chi'n gyfforddus gyda ni y bore yma ac yn mwynhau bod yn ein cwmni ni yn addoli. Mae cyfle i ni gael panau gyda'n gilydd, felly pidwch rithro bant ar y diwedd, ac yna ysgol Sul y plant ag yr oedolion am gwarter i 12, neu tua gwarter i 12 o leia. Cwrdd gweddi nos Fawrth wedyn, cyfle i drafod Emyr ar-lein gyda Wyn dros Zoom nos Iau, am 8 o'r gloch a'r cyrbiau a plant fel arfer ar nos Wener. Oedd yna gyfarfod i'r dysgwyr bore ddo yn yr Heddlu Rhyfaina, a dde'n hyfryd clywed bod rhyw 30 o bobl wedi bod yn bresennol ac ni'n gweddio Duw yn defnyddio y cyfarfod hwnnw mwyn i ogoniant i'r. Cofiwch bod Castian y mis mynd at waith enfys gobaith ac yna bu'n oedfa y prynhawn yma yn 5 a Dewi eto fydd yn arwen ac wythnos nesaf Emyr fydd yn arwen y bore a'r prynhawn. Dyna'r coeddiadau, yn ei gychwyn yn iawn a troi at Duw mewn gweddi. O Dduw, ni'n diolch i ti bod ni'n dod at Dduw sydd yn hael, yn Dduw sydd yn dymuno tosterio, sydd wrth i fodd yn dangos i gariad tuag at ei blant. A roedd ni yn gweddio bore yma, byddwn ni'n profi dy gariad i, byddwn ni'n ceisio dy ddaioni di gyda'n gilydd. Ni'n gwybod bod e'n hawdd i ni fod yn y lle cywir ac eto yn colonnau ni yn bell ohono ti. O Dduw, ni'n gweddio i ti bore yma i symud unrhyw beth sydd ar y meddyliau ni, sydd yn tynnu ni y bant o'r hyn ni'n mynd i wneud wrth i ni addoli, wrth i ni wrando ar dair di, unrhyw ofidiau, unrhyw concerns sydd gyda ni, unrhyw siom falle am wythnos sydd wedi bod. Arglwydd, ni'n gweddio byddai'n sylw ni, yn cael ei hoelio arno ti dy hun. Ond o Dduw, ni'n gweddio bydd ysbryd i yn bresennol, yn y fath ffordd fel bod dim dewis gyda ni, ond canolbwyntio, gwrando ar hyn sydd gyda ti i ddweud. O ie, bod y cyfan felly, a bod wrth ni ganu, bod ni'n ystyried yr hyn i ni i ddweud. Wrth ni ddarllen bod ni yn gwrando yn ystyrlon ar dair di. Wrth ni weddio bod ni hefyd yn gweddio a'n calonnau ni, yn galw ar denw di. Ac wrth ni ddod o dan dy air di, wrth i Dewi esbonio'r gair ni.
o'n i'n gweddio fydden ni'n fodlon yn cael yn plygu i ddod dan dawdurdod i. O Dduw, ni'n gweddio byddai ni'n defnyddio'r moddion gras yma mwyn yn newid ni. Bydd gyda dewi os wedi bod yn dda. Ar o nerth ag egni a ro'r gair yn glir iddo fe ac arglwydd ar o colonnau ni sydd yn feddal i blygu dan dair di. A bydde hynny mwyn crod y mawn i'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch yn fawr Bobby am yr croeso ac am y geiriau garedig. Diolch yn fawr am y gwahoddiad a'r cyfle i ddod i Caerdydd siriol yn gwerthfawrogi yn arbennig, ond fi na hefyd. Na i ddeud o rwan, ein o fydd yn gyfle fi sôn dipyn bach amdana ni. Mae'n gwybod ydy gofyn i mi wneud gair. Ond da chi'n eglwys bwysig i ni hefyd. Chi yw eglwys y brifddinas. Ac da ni'n edrych tuag ata chi ac yn edrych ymlaen i gael newyddion da yn gyson ac yn aml o'r eglwys. Felly, cyfarchion o eglwys Talsarna, neu eglwys Ardudwy, a neb fel mae'n hoffi dweud yn gwybod lle mae'r lle, ond... Cyfarchion o eglwys Ardudwy, diolch am y gwahoddiad a'r cyfle i gael gweinidogaethu eto. Gan o'n i emyn, mor beraidd i'r credadyn gwan i'w hyfryd enw Crist. Ges i gyngor rhyw dro pan o'n i'n ifanc iawn. Rhain ych chi'n ei gofio o gyflaniad chi ni, enwi y dyn Archedig Emyr Roberts yr rhyw. Yn cynnal astudiaethau beiblaidd efo ni fel myfyrwyr ym Mangor. A dwi'n cofio llawer o bethau, ond dwi'n cofio hyn hefyd yn benodol. Os byddwch chi'n teimlo'n bell rhyw dro hogia, jyst dydwch chi enw. Mae enw Crist. Mor beraidd i'r credadyn gwan. Mae i'w hyfryd enw Crist. Mae'n lleisi boen, yn gwellau dwy, yn lladd ei ofnau Crist. Gan o'n i yr emyn yna. Diolch yn fawr. Christ,
sefydliad Iesu Grist yn ôl Iwan, penod 17, yr ail benod ar 15 o efelydd Iesu Grist yn ôl Iwan. Y benod yma sydd yn cofnodi gweddi yr arglwydd Iesu Grist a mae pobl yn cyfeirio at i fel y weddi archoffeiriadol. Wedi iddo lefanu'r geiriau hyn, cododd Iesu lygaid i'r nef a dywedodd, o dad, y mae'r awr wedi dod. Gogonedda dy fam, mwyn i'r mab dy ogoneddu di. Oherwydd rhoddais iddo ef awdurdod ar bob un, awdurdod i roi bywyd tragwyddol i bawb yr wyt wedi'i rhoi iddo ef. A hyn yw bywyd tragwyddol, dadnabod i yr unig wir Dduw ar hwnna'n fonais di, Iesu Grist. Rwy fi wedi dogoneddu ar y ddaear trwy orffen y gwaith ar olais di mi i'w wneud. Nawr o dan, gogonedda di fy fi ger dy fron dy hun, a'r gogoniant oedd i mi ger dy fron cyn bod y byd. Rwy wedi amlygu denw i'r rhai ar olais di mi allan o'r byd. Eiddo ti oeddynt ac fe rhoddais i mi. Y maent wedi cadw dy air di. Maent yn gwybod yn awr, mae oddi wrth i ti y mae bob peth ar olais di mi. Oherwydd rwy wedi rhoi iddynt trwy y geiriau ar olais i mi, a hwythau wedi ei derbyn a chanfod mewn gwirionedd mae oddi wrth i ti y deithyn, a chredu mae ti am hanfonodd i. Dros dyn trwy yr wyf fi yn gweddio. Nid dros y byd yr wyf yn gweddio, ond dros y rhai ar olais di mi, oherwydd eiddo ti ydynt. Mae popeth sy'n eiddo fi yn eiddo ti, a'r eiddo ti yn eiddo fi. Y grwy fi wedi fy ngogoneddu yn ddyn trwy. Nid dwy fi mwyach yn y byd, ond y mae'n trwy yn y byd. Yr wyf fi yn dod ata ti o dad sanctaidd, cadw hwy yn ddiogel trwy dy enw, yr enw ar olais di fi, mwyn iddynt fod yn un fel yr ydym ni yn un. Pan oeddwn gyda hwynt yr oeddwn i'n ei cadw yn ddiogel trwy dy enw, yr enw ar olais di fi. Gwyliais drosdynt, ac ni chollwyd yr un ohonynt ar wahân i fab colledigaeth mwyn i'r ysgrythur gael eich ymlawni. Ond yn awr rwyf yn dyfod at ti, ac rwyf yn llefaru'r geiriau hyn yn y byd mwyn i'n llewennu ni fod ganddynt yn gyflawn ynddynt wy eu hunain. Rwyf fi wedi rhoi iddynt dy air di, ac mae'r byd wedi ei casau fwy, am nad ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf finnau yn perthyn i'r byd. Nid dwi'n yn gweddio ar ei ti ei cymryd allan o'r byd, ond ar ei ti ei cadw yn ddiogel rhag yr un drwg. Nid ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf finnau yn perthyn i'r byd. Cysegra hwy yn y gwirionedd, dy air di yw'r gwirionedd. Fel yr anfonais ti fi i'r byd, ac yr wyf fi yn ei hanfon hwy i'r byd. Ac mwyn hwy, yr wyf fi yn fy cysegru fy hun, mwyn iddynt wythau fod wedi ei cysegru yn y gwirionedd. Ond nid dros yr rhain yn unig yr wyf yn gwerio, ond hefyd dros yr rhai fydd yn credu yno fi trwy ei gair hwy. Rwy'n gwedio ar iddynt oll fod yn un, fel yr wyt ti o dad yno fi a minnau yno ti, iddynt hwy hefyd fod yno ni, mwyn i'r byd gredu maint ydi am hanfonodd i. Yr wyf wedi rhoi iddynt hwy y gogoniant ar olais di i mi, mwyn iddynt fod yn un, fel yr ydym ni yn un. Mae fi yn ddyn trwy, a thydi yno fi, a hwythau wedi dwy'n i undod perffaith, mwyn i'r byd wybod
Mae'n tydi am hanfon i ac i ti ei caru mwy fel y cerais di. O dad, am yr rhai rwyt wedi rhoi i mi, fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi lle rwy'n i, mwyn iddynt weld fy ngogoniant. Y gogoniant ar ofaist i mi oherwydd i ti fy ngharu cyn seilio'r byd. O dad cyfiawn, nid yw'r byd yn dadnabod, ond yr wyf fi yn dadnabod, ac y mae'r rhain yn gwybod mai tydi am hanfonodd i. Yr wyf wedi gwneud y enw di yn hysbys iddynt, ac fe wnaf hynny eto, mwyn i'r cariad a'r hwn yr wyt ti wedi fy ngharu i fod ynddynt hwy, ac i minnau fod ynddynt hwy. Ychwanegau fi wedi ar y darllen a'r gwrando o'i air. Pwydion yn ddod o'n. Reit, os yw y plant ymlaen i'r blaen. Reit, fi eisiau chi ddychmygu nawr, bod chi ddim yn nabod fi. Sneb yn gwybod pwy ydw i, beth yw enw fi? Ia, chi ddim yn gwybod. Sneb yn gwybod. Fi'n rhywun newydd. A fi eisiau chi ddyfalu pwy fi'n cefnogi. Fi'n mynd i roi cliws i chi. Hwn yw'r cliw cyntaf. Pwy i fi'n cefnogi? Pardon? Dydd Gwyl Dewi. Dydd Gwyl Dewi. Dewi Sant. Os lle gael e mewn. Neu jyst roi hwnna, Hwnna'r cliw cyntaf. Fyna. Sy'n aros. Cliw nesaf. Flag Cymru. Flag Cymru. Cliw nesaf. Cliw nesaf. Fyna. Cliw nesaf. Pwy chi'n meddwl fi'n cefnogi? Dydd Gwyl Dewi. Dydd Gwyl Dewi, ti'n iawn? Cymru, Cymru. Fi'n cefnogi Cymru. Mae'n eitha amlwg yn dweud. Fi'n gweld fflag Cymru, Crys Cymru, Crys arall Cymru, Het Cymru, a... lle mae wedi mynd? Beth oedd y peth melyn? Badge. Blodyn Cymru. Mae'n amlwg yn dweud bod fi'n cefnogi Cymru. Achos fi'n gwisgo'r holl bethau yma. Nawr, byddai'n od iawn os byddwn ni'n gwisgo'r holl bethau yma a bod fi'n cerdded lawr am bod gêm Cymru'n erbyn Alban a fi'n mynd lawr a fi'n gweiddi Alban. Byddai'n mynd i sens nag yw. Hynny yw, mae'n amlwg Cymru fi'n cefnogi achos o'r holl pethau yma sydd efo fi. A chi'n gwybod, mae'n un peth mewn ffordd gyda rhywun sy'n caru Duw. Rhywun sy'n Gristion. Sut dyn ni'n gwybod os yw rhywun o ddifri yn Gristion? Wel, chi fod gwisgo trwsus llwyd, jumper du a crys glas. Efe, dyna beth yw Gristion? Na, chi'n methu gwisgo, os dim ffordd o wisgo. Sut dyn ni'n gwybod felly os ydw i'n Gristion? Wel, mae hwn yn un cliw. Calon. Beth yw arwydd y calon yn aml iawn yw cariad, da iawn. Be mae Cristion yn caru? Da iawn, mae Cristion yn caru Duw. Duw Tad, Duw Mab, Iesu Grist, a Duw yr Ysbryd Glân. A mae Cristion o ddifri, fi yn caru Iesu Grist. Ni newydd gan ni, mor neis yw jyst dweud enw Iesu Grist. Beth arall mae Cristion yn caru? Lliw i chi?
Mae Cristion yn caru clywed Duw yn siarad. A mae Duw yn siarad trwy y Beibl. So pan ni'n darllen y Beibl, mae Duw yn siarad gyda ni. A mae Cristion, fi eisiau clywed, ni'n dod i capel bore, achos fi eisiau clywed be mae Duw yn dweud yn Ioan 17. Beth arall mae Cristion yn caru? Na roi cliw i chi. Da iawn, pawb. Cristnogion eraill. Mae Cristion wrth ei fodd yn dod gyda'n gilydd ar ddi Sul, nid achos, ni'n gorfod mynd i capel ar ddi Sul. No, ni'n caru Duw, ni'n caru gair Duw, a ni'n caru pobl Duw. Cristnogion eraill yn arbennig capel eich hunan, ond ni'n caru bob Cristion. Felly mae Cristion, ni ddim yn gwisgo rhyw lliwiau penodol, ond ni'n byw, mae'r marc yna arno ni, sef bod ni'n caru Duw, caru Iesu Grist, caru Ysbryd Glân, caru gair Duw, caru ein gilydd. Felly mae'n bwysig i ni gofio hynny, a bydd Dewi eisiau bod yn sôn tipyn bach ar ddiwedd yr oedran, dewch ato fi a dweud, dyma beth nath Dewi ddweud yn y bregeth, dyma marc Cristion, rhywun sy'n caru pethau penodol. Fi'n meddwl wedi ffeindio'r brodyn. Reit, gadwch ni jyst i weddio, ie? O Dduw, ni yn diolch bod ti wedi anfon Iesu Grist i farw, i fyw ac yna i farw dros pobl fel ni. Helpa ni o Dduw i dygaru di, i dygaru di'n fwy ac yn fwy, i garu dy air ac i garu ein gilydd. Ni'n cyflwyno'r plant yma nawr i dy ofal. Bendithia nos, gweli di fod yn dda. Helpa ni wrando nawr am bod ni'n gofyn pob peth yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr blant. Gawn ni emyn. Pawb gwaith sydd i ni drwy'n oes. Dim ond Crist a'i gros. Beth yw ein unig hyder mawr? Eiddo ef yw'n hennaeth nawr. Bwyd ei ein dyddiau yn ei law. Beth fawr, eblaw pan ddweud y gair. A beth am geidwyr dydd a law, gwir gariad Crist, ef yw ein creu. Diolch yn fawr. Praise
da ni'n tystio iddo fo wrth wneud pethau hyn. Diolch bod ni wedi gallu codi eto heddiw. Diolch am iechyd gorff a iechyd meddwl, am bwyd, am ddillad, am doi wrth yn penna, pobl i ofalu amdana ni ac yn cael ni. Gyda ni gofyn eto wrth i ni ddod i daddoli, da ni gofyn dad neu fel am calonau yn daddoli. Da ni'n cofio am y rhaglen yna yn dair sydd yn dweud am rhyw bobl i bod nhw'n anrhyderu di hefo'u gweddusau. A'i calon nhw yn bell. O dad neu, da ni'n gofyn ar ei ti'n cadw ni'r rhaglen yn gweithredu. Ar ei ti'n dosturiol wrthon ni a dynesu ato ni. Da ni diolch yn fawr am addewid y boredwr. Bod lle bynnag y mae 2 neu 3 yn cynnig yn ei enw. I fod o'n nhw hefyd yn y canol ac yn bendithio. Gweddi ni bod yma hefo'n gilydd ydy byddwn ni'n ymwybodol o'n. Bod ni'n glyn â pethau mawr a thragwyddol ac o dragwyddol yn bwysig. Bod ni'n cael clywed dy air. Nid dim ond hefo'n clustiau ond yn calon ac yn y cydwybod hefyd. Bod ti'n siarad efo nhw. Ac yn dweud y pethau yna sydd angen i ni i'w clywed. Angen i ni dalu sylw iddyn nhw. Ti'n ynabod ni bob un ohono ni. Os o'n i'n byd amdano ni sydd yn geiriedig i ti. Yn gofidio ni am gwasgfeuon ni, i'n hofna ni, yn amhwyo ni, yn pechoda ni, yn rhaglith ni. Gyda ni'n pwyso eto heddiw ar dy ras a dy drigarau. Byddwn ni wedi trwy'r air yn dweud y pethau buddiol yna wrthon ni. Ac fel oedden ni'n gweddio, bod ni'n mynd o yma, yn gwybod hynny, wedi profi hynny. A bod y fendydd hynny, ddim i'w chael yn unman arall. Ond gyda thi. Ond dim ond yn gwybod y bobl. Da ni'n dal ar y cyfle hefyd i weddio dros bobl eraill. Pobl y gwyddon ni amdanyn nhw sydd yn sal, neu mewn cartra, neu mewn ysbyty, neu beth bynnag. Cofio'n arbennig am bobl sydd mewn galar, a phrofedigaeth. Da ni'n cofio am ein teulu, am ffrindiau, a'r bobl yna gwyddon ni amdanyn nhw sydd hyd heddiw tu allan i dy deyrnas di. Da ni'n credu bod ni'n hangen hw yn angen mawr penodol a mae angen i ni weddio amdano nhw. Lle bynnag maen nhw a pwy bynnag ydyn nhw, da ni'n diolch i ti, dad neu nad oes a neb yn rhy bell, neb yn rhy ddrwg, neb yn rhy ddi-hyd i ti i cyrraedd nhw hefo dy air a dy ysbryd. Yn gweddi ni ydy am y drigarau. Wrth i ni feddwl fel hyn, da ni'n cyflwyno waith efengyl Iesu Grist yn y gwlad bach ni. Da ni'n cyflwyno pregethwyr heddiw pwy bynnag sydd, lle bynnag maen nhw, sydd yn cyhoeddi Iesu Grist yn arglwydd ac yn waredwr. Ni'n gweddio am dy fendith, ac am help ac eneiniad ac awdurdod, dy ysbryd i gyd-fynd hefo'r geiriau fel y bydd y gwaith yna yn dwyn ffrwyth. Ac yn y gwendid, da ni'n gofyn yn fuan dad nefo.
O am gael gweld ffrwyth yn fuan. O am I ti yn fuan. Droi y tai yn llanw. Droi y syched yma am bob math o bethau. Yn syched am ddwy'r bilion sydd i'w gael yn yr efengil a chan yr arglwydd Iesu Grist I hun ac yn unig. Ni'n gofyn ar I ti draws newid sefyllfa. Newid hinsawdd ysbrydol Cymru a thywallt dy ysbryd. Fel bod llaweroedd o bobl yn geisio enw a lle ymhlith dy bobl di. A ni hefyd yn dal ar y cyfle I weddio dros eglwys dros y byd I gyd. Da ni'n meddwl am wledydd ac ardaloedd cyfion lle mae dy blant a dy bobl yn cael eu hernu am I bod nhw'n arfer enw Iesu Grist. Da ni'n weddio dros ddygw. Weddio hefyd dros y wledydd a'r sefyllfaoedd yna lle mae yna ryfel ac anghydfod a phobl yn diola plant yn cael ei dal yn y canol. Felly, ni'n credu bod o'n iawn I ni. I weddio dros arweinwyr gwleidyddol y byd bod nhw'n cael ei defnyddio I ddod â gwell dealltwriaeth rhwng dyn a'i gilydd. Dywyn gweddi ac arwain I ymhellach. Cadw ni a helpa ni yn y gwaith mawr ac ofnadwy yma o daddoli di ac o ddyrchafu enw Iesu Grist efo'n gilydd. Dyna'n dymuniad ni bore yma. Ac ydyn ni'n gofyn yn ei ti'n helpu ni. Maddau ni bob bai a phechod a diffyg am bod ni'n gofyn eto heddiw yn yr unig enw sydd gynno ni. Enw a heiddiad stryd i'n hardwyr yn gwaredwr Iesu Grist. Amen. Mi ganwn ni efo. Wel, athro mawr yn dysgu dyfnion bethau byw, dwyfol gariad yn llefaru, chwennaid, lliw, y tri pennill. Mynd trwy y benod I gyd, felly os gyda chi gig yn y popdyn neu rhywbeth felly, dwi'n ymwneud. Na, dwi'n awyddus I ni gael edrych, neu ddeud o rwan, dwi'n awyddus I ni gael edrych at y cyfeiriadau yna yn y benod, y wedi ar y cyfeiriadol, y
wedi yna, mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei hoffrymu dros ei ddisgyblion, chydig oriau cyn marw, a Ioan yn llys beinio ac yn cofnodi'r geiriau, ac yn y weddi sawl tro fel cael ddangos gobeithio. Mae'r geiriau yma, neu rhywbeth tebyg iddyn nhw, yr haearoddais di mi. Yr haearoddais di mi. Sawl tro yn gwrs o weddi mae'r geiriau yn y ddangos. A dwi'n awyddus i ni gael edrych ar hynna. Oherwydd, bob tro mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud hynny, yr haearoddais di mi, mae'n deud rhywbeth am y disgyblion. Mae'n sôn am ryw nodwedd sy'n perthyn i'r disgyblion. Y darlun dwi'n lecio ddefnyddio, neu drio ddeud yn sydyn, o gyda llaw, os gwelwch chi siriol yn gwneud fel hyn, yn ystod yr oedfa, nid mabwysiadu dull newydd o addoli. Fy annog i fod yn ôl get on track ydy. Os dwi'n gwybod am grwydro. So fod ydych chi'n gwybod am y rhaglen Bargain Hunt. Dwi'n gweld pobl yn odio. Nid o'n i'n dechrau gwylio Bargain Hunt yn ystod y cyfnodau clo. Na fod dwi'n dechrau gwylio. Da ni wedi dod yn dipyn o arbenigwyr ar antiques a air ag arian ac yn y blaen. A dwi wedi dysgu gymaint a hyn. Mae yna dilysnod, does, hallmark yn perthyn i air ag arian. Ac dyna sydd gan yr arglwydd Iesu Grist dan sylw. A mae'n deud am yr rhain sydd yn eiddo iddo fo. Am yr rhain sydd wedi'i rhoi iddo fo. Mae yna ddilysnod, mae yna hallmark, mae yna ryw nodwedd yn perthyn iddyn nhw. A dwi eisiau ni gael edrych ar y nodweddion yna wrth fynd trwy'r benod o'r gyflym ac y gallai bore yma. Yn edrych ar y pictiwr mawr i ddechrau. Mae'r gair cyfamod yn air grymus, mae'n air mawr yn y Beibl. Mae yna sôn am gyfamod efo adda. Dyw yn dod i delera efo bobl. Felly dwi'n deall y gair, gael i sgwrs ar y diwedd, os fedrwch chi feddwl am ffordd well o'i ddeud. Ond Dyw yn dod i delera efo pobl. Sut mae Dyw yn dod i delera efo pobl? A mae'n dod i delera efo adda ar y cychwyn. Mae'n gaddo os bydd adda'n cadw at y telera, y bydd Dyw yn ei fendithio. Ac mae i hynny ddim yn digwydd, wrth gwrs, fel y gwyddo ni. Mae yna drychineb fawr yn Genesis benod 3, a mae'r drychineb yna dal efo ni. Mae'r ffeithiau'r drychineb yna yn dal efo ni. Dyn yn dewis mynd allan o berthynas efo Dyw. Dyn yn dewis mynd ei ffordd ei hun, ac anwybyddu'r hyn mae Dyw yn ofyn gyda fo. Ond mae yna sôn wedyn yn nes ymlaen, fel y gwyddoch chi falle, am cyfamod efo Noa. Dwi'n meddwl dwi'n cofio Noa, heb edrych yn nodiadau. Cyfamod efo Noa, cyfamod efo Abram, cyfamod efo Moses, cyfamod efo Dafydd. Dyw yn dod i delera ac yn deud pethau wrthyn nhw. Am y ffordd y mae o'n dod i delera efo nhw. A mae yna wahaniaethau rhwng y ffordd mae o'n delio, bychan, a fel hyn dwi'n licio esbonio hwn hefyd. Pan o'n i'n blentyn o gyn yn had gar E30 bach oedd o, ac oedden ni, 5 oedden ni'n cael ein gwasgu mewn i'r sex gefn yn y car yma yn aml iawn. Ond yn y car E30, oedd na, credwch neu beidio, dwi'n mynd edrych yn hen, dwi'n cofio hyn. Oedd na indicators yn swingio allan, ydych chi'n cofio nhw'n rhaid, rhyw blastig orange yn sticio allan, oedd o'n troi yn nodyn i'r ddenau bwy, ac oedd y pethau ma'n sticio allan. A dwi'n cofio sawl tro, dad yn rhoi y bar i mewn trwy'r bumper, neu beth bynnag, ydych chi'n iawn o'n y bryd. A hwn oedd y starting handle, beth oedd yn. Mae gynnon ni gar dipyn bach gwell na hynny. Ond mae yna, a diolch yn un cran, diolch na di, ond mae gynnon ni ola coch yn dod ymlaen rwan yn y car ni, os oes angen gwynt yn y tears.
Neu, ydych chi'n bod, os da chi'n gyrraedd y seatbelt ymlaen, o'n am sôn am seatbelt yn yr E30, ond ceir ydy'r ddau. Felly hefyd, efo'r gair cyfamod yma, da ni'n cael gwybod mwy a mwy a mwy wrth fynd trwy'r Hen Testament, y cyfamod efo Dafydd, y cyfamod efo Moses, y cyfamod efo Abraham, cyfamodaeth Duw yn dod i delera, ydyn nhw, y cwbl ohonyn. Efo'r rhai amrywiaethau. Ond mae yna gyfamod arall. Y dylen ni feddwl amdano. Yn rhagwyddoldeb, da chi'n canu'r emyn fydda, cyn llunio'r byd, cyn lledyn efo'i gwain, ond na gyfamod arall. Rhwng y tad a'r mab ar y stryd yn rhagwyddoldeb. Dyw y tad yn cynllunio iachawdwriaeth ar eich gyfer chi a fi. Dyw y tad yn cynllunio, Dyw y mab yn gytuno i gyflawni, i weithredu, a Dyw yr ysbryd glân yn cytuno i gymhwyso yr iachawdwriaeth. Hwna di digwydd, ac at hynny mae'r Arglwydd Iesu Grist yn sôn am hynny, at hynny mae'n cyfeirio, am hynny mae'n sôn yn y rhai aroddais di ni meddwl. Mae werth i ddeud o, mae werth atgoffa'n hunan ohono fo, y rhai aroddais di ni yn rhagwyddoldeb. Dwi'n mynd i droi at yr hen gyfeithiad mae ddeudwch i ni, ond gwrandwch ar yr apostol Paul, pan mae nhw'n sgrifennu llythyr at Gristnogion, oedd yn byw yn Ephesus yn y ganrif gyntaf, fel hyn mae nhw'n siarad efo nhw. Bendigedig fyddo Dyw a thad ein Arglwydd Iesu Grist, yr hwnna'n bendithio ni a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd yn Grist Iesu. Fyndwch, megis yr etholodd ei ni yn oer, cyn seiliad y byd. Fel yna mae'n dechrau'r gyfyr, mae'n atgoffa'r bobl yma. Mae beth sydd wedi digwydd i chi wedi bwriadu a'n gynllunio gan Dduw cyn seiliad y byd. Fel y byddem yn sanctaidd ac yn ddifeis ger ei fronef mewn Caerdydd, wedi ddod rhaglyniaethu ni i fabwysio trwy Iesu Grist i roi hun yn ôl gyflonrwydd ei ewyllus. A dyma fod yr Arglwydd Iesu Grist. Trowch i'r benod i ni gael edrych ar y cyfeiriadau yma. Enghraifft yr ail adnod yn y benod. Oherwydd rhoddais iddo ef awdurdod ar bob un, awdurdod, sbiwch, i roi bywyd trygwyddol i bawb yr wyt ti wedi rhoi iddo ef. A dyma'r beth gyntaf, dyma'r nodwedd, dyma'r dilysnod, dwi'n licio'r gair yna, hallmark. Dyma'r nodwedd cyntaf mae Iesu Grist yn sôn amdano fo, sydd yn perthyn i'r Cristion. Mae o wedi derbyn bywyd tragwyddol. Mae wedi cael, ddim wedi ennill o, ddim wedi gweithio amdano fo, mae wedi cael bywyd tragwyddol. Mae'n gwybod, tasa fo'n byw y Cristion, mae'n gwybod tasa fo'n byw am 1000 o flynyddoedd, na sa fo beth yn medru ennill neu hawlio y bywyd tragwyddol. Beth sydd wedi digwydd tra? Wel, mae wedi gweld rhywbeth. Dwch ni feddwl am hwn. Mae wedi gweld rhywbeth o'i glodi a'i angen ei hun. A mae wedi mynd at Dduw. Mae wedi mynd at yr Arglwydd Iesu Grist. Mae wedi clywed bod yr Arglwydd Iesu Grist wedi darparu bywyd tragwyddol ar ei gyfer o. Wedi gwneud popeth ei fwyno fel bod bywyd tragwyddol ar gael iddo fo. A mae wedi mynd. A mae wedi gofyn. A mae wedi gael o. Mae wedi gael o'n rhad. Mae rai fi ofyn. Ydych chi'n gwybod ar hwnna? Ydych chi'n gwybod ar hwnna? Gwybod rhywbeth am eich glodi a changen a'ch anarchwyr i weithio amdano fo? Ac mae'r unig ffordd gallwch chi gael y bywyd tragwyddol yna di trwy ofyn amdano fo. Drwy fynd at y gwaredwr a charegdu negas yr Efengyl a cael y bywyd tragwyddol. Chmod, oedd ni'n canu ystafell, canu pan oedden ni'n blant, dwi'n cofio. Fyny deithau fennau bod yn y canol. Chi'n gwybod yr emyn yna? Fyny deithau fennau bod yn y canol. Heb roed bod, fedrwn ni fod yn y canol. Fedrwn ni fod yn
yn yr oedfa, yn y capel, heb roi clod. Fan'na mae'r arglwydd Iesu Grist yn dechrau. Mae'n deud ydy, mae'n esbonio yn y drydydd adnod, mae'n esbonio beth yw y bywyd tragweddol yma yr ydym ni'n sôn amdano. Dyma ydy'r bywyd tragweddol. Nabod Duw. Perthynas efo Duw trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Neidiwch wedyn i'r chweched adnod. Yn wedi amlygu dy enw i'r rhai aroddais i ni. Dyna'r cliw i ni. Dwi wedi amlygu dy enw i'r rhai aroddais i ni allan o'r byd, eiddo ti oeddynt, ac fe rhoddais i ni. A sbych ar hwn, y maent wedi cadw dy air di. Na ddau beth yma na felly does. Yr ail nodwedd, hallmark, dilysnod, am y bobl sydd wedi rhoi i'r arglwydd Iesu Grist, y gwir Gristion, ydy bod nhw'n gwybod rhywbeth am enw Duw. O, nhw'n rhyfeddol pan ddechrau meddwl amdano. Dwi'n gobeithio medru ei ddeud o'n iawn. Ond nhw'n gwybod rhywbeth am enw Duw, ac mae enw Duw yn y Beibl, enw unrhyw un, ond enw Duw yn arbennig, yn cyfleu rhywbeth o'i gymeriad o. Dyna beth y gystir yr ymadrodd enw Duw i gymeriad o sut yn ydi o. Dyna mae'r arglwydd Iesu Grist dwi'n cyfeirio. Mae gan y Cristion y rhai sydd wedi rhoi i'r arglwydd Iesu Grist ddealltwriaeth ac adnabyddiaeth o enw Duw, o gymeriad Duw. A i ni fod yn ofnadwy o falws pan da ni siarad am bethau fel hyn, achos da ni yn dweud, a mae i ddydau rwan, i hwnna ddim yn golygu bod ni'n gwybod y cwbl, dim o bell ffordd, mae yna rei pobl na'n rhaid yr arfer, ydy bod nhw'n ateb i bob cwestiwn. Diolch yn wir, dos gynnon ni ddim, a da ni'n gorfod i gydnabod o. Mae feddyliau fo'n uwch na'n meddyliau ni, mae lwybra fo'n y môr, fedrwn ni byth dod i fan lle da ni'n gwybod y cwbl. Ac eto, yr rhai sydd wedi, maen nhw'n deall ac yn gwybod rhywbeth am Dduw. Pwy ydy Duw? Bod Duw yn bod yn unig. Bod Duw yn anweledig, oedd yn sôn am ydy, bore yma. Bod Duw yn anweledig, mae Cristion yn gwybod bod na Dduw. Bod o'n Dduw wan, bod o'n Dduw sanctaidd, bod o'n Dduw sy'n casau pechod, bod o'n Dduw sy'n deud y gwir, mae Duw geirwyr ydi o, mae Duw cyfiawn ydi o, a bod o'n Dduw i ymddiried yn efo. Dwi'n cofio, dwi'n crwydro wan, sori i ddeud hyn, dwi'n cofio rhyw dro gyda ni cyfnod o fendith yn yr eglwys yn Ngwyrfaen, eglwys Tan y Coed. A pobl, a heb gefndir o gwbl, wragedd, merched o Gaernarfon, nifer ohonyn nhw, heb unrhyw fath o gefndir o gwbl yn dod i ffydd, yn wirionedd dod i ffydd am i ddigwyddodd mynd dros gyfnod o ryw 2 neu 2 blynedd os dwi'n cofio'n iawn. A dwi'n cofio, diolch i fi ddeud, ond o'n i'n meddwl amdanyn nhw fel pobl reit anwybodus, dweud y gwir, ynglŷn â 100,000 o bethau. Ac oedden nhw'n dangos anwybodaeth yn aml iawn. Ond dwi'n cofio y gwirionedd y gwawrionedd. Am y bobl yma, mor anwybodus oedden nhw yn y 100,000 o bethau eraill, oedden nhw'n gwybod mwy am Dduw na'r y pobl glyfrach sydd yn y byd sydd ddim yn credu. Ac oedd o'n lyflu o brofi. A maen nhw'n gwybod pwy ydy Duw. Mae gen nhw adnabyddiaeth o gymeriad Duw. Y pethau yna, mae Iesu Grist yn ei ddeud o'n ydy mwy nag unwaith yn gwrs o wedi. Y pethau dwi wedi ddeud wrthyn nhw. Y pethau dwi wedi ddatguddio amdana ti iddyn nhw. Maen nhw'n gwybod hynny. Maen nhw'n deall neu mae gan nhw dealltwriaeth o hynny. A maen nhw'n credu hynny. Ond sbiwch o beth arall yn adnod 6. Maen nhw'n cadw dy air, dwi'n lecio hwn. Reit ar ddiwedd. Y maent wedi cadw dy air di. Dwi'n meddwl hwnna'n olygu yna chi. Chi'n cofio'r cyfeiriad bach cynnil yna at Mair, mam Iesu Grist, yn Lug 2. Yn cadw y pethau hyn oll. Cofio?
yn ei chalon ac yn ei ystyried. A dyna ydy hwn. Mae o'n golygu cadw dair bod yn uwyd, ond mae o'n golygu'n benodol trysori gair Duw. Maen nhw'n cadw dair. Mae dy air di'n werthfawr yn werthfawr iddyn nhw. Wedyn, adnod 9, dydy hynny ddim yn golygu wrth gwrs y geiriau yma yn adnod 9, mi welwch chi. Drostyn trwy rwyf yn gweddio, medda Iesu Grist, a wedyn nid dros y byd rwyf yn gweddio, ond drostyn trwy yr rhai ar oddais i ni. Dyw hwnna ddim yn golygu, doch ni bod yn glir yn mynd nawr. Dydy hwnna ddim yn golygu nad oes gan y goredwr ddim concern dros y byd, a'r pobl sydd yn y byd, pobl sydd ddim yn eiddo iddo. Mae'n dweud, wy'n ag unwaith yn gwrs i wedi gofred, yn y pregeth ar y mynyddig, so ysgwyn erengyn. Mae'n dweud, mae'n peri'r hael godi ar y drwg ar dar, glaw, syrthio ar y cyfiawn ar angen. Be yw hwnna'n meddwl chi? Gras. Gras. Yn ni'n alw am gras cyffredinol, eich, ond mae'n o'n ras. Mae'n o'n drigaredd. Dyw ei hun yn dewis bod yn ffein yn y ffordd mae'n delio efo bobl sydd ddim yn credu. A mae Iesu Grist eisiau ni wybod, nid dros dim trwy y rwyf yn gweddio, ond dros y rhai sydd wedi'i rhoi iddo fo. Gai ofyn, pryd ydych chi ddarllen Salm 121? Cofio Salm 121, blynyddoedd yn ôl yn cyfeirio at y Salm. A pawb yna chi sy'n byw mewn chi, sy'n gweithio yn y byd addysg, bod chi'n gwybod yn iawn at be dwi'n gweithio am. Cofia di mewn dyn mewn ffaith. Salm 1-1 ydy Salm 121. Salm 1 i 1 ydy. Salm i bobl sydd angen help personol yn ei berthynas efo Duw trwy'r arglwydd Iesu Grist. Dyrchafar y llygaid i'r mynyddoedd, dyna mae'n dechrau. Dyrchafar y llygaid i'r mynyddoedd o ble daw yn hymorth. Fy nghymorth, mae'n deud ydy fy nghymorth o ddaw oddi wrth yr arglwydd. A wedyn y datganiadau yma, ni ad efe eith droed lithro, dwi'n darllen o'r hen gyfeithiau, ni ad efe eith droed lithro. Yr arglwydd yw dy geidwad hwn, a fwy nag unwaith yn y som. Yr arglwydd yw dy geidwad. Yr arglwydd yw dy gysgod, ac yn y hilon, yr arglwydd a'r geidw. Rhag bob drwg, yr arglwydd a geidw dy fynegiad a dyfodiad o'r bryd hwn. Dyd yn draed gofyn. A bych chi'n gofyn gofyn y caminol wrth y salm yna. Sut mae'n gwneud hynny? Yr holl gadw yna, mae'n sôn amdano yn salm 121. Sut mae'n gwneud hynny? Wel, dwi wedi meddwl amdano fo. Eto yn yr hen gyfeithiau. Mae yna adnod bach yn y canol sydd yn dweud yr allwedd i'r cwbl i gyd ydy. Randwch, wele yn yr hen gyfeithiau. Dwi'n am yn y gyfeithiau dwi'n gedi, sy'n biti dwi'n meddwl. Ni'n gwneud pwynt ydw i, ond fi sydd wedi weld yn yr hen gyfeithiau. Wele, ni hynna, ac ni chws ceidwad Israel. Wele, ni hynna, ac ni chws ceidwad Israel. Sut mae'r holl gadw yna yn digwydd? Mae'n digwydd oherwydd yr arglwydd Iesu Grist. Ni hynna. Ni chws. Da chi wedi crio yn y nos. Da chi wedi teimlo bod pawb wedi anghofio amdano chi, da chi wedi bod trwy'r gyfnod anodd neu rhyw salwch neu colli gwaith neu rhywbeth felly a pawb o'ch gwmpas chi am y wythnos gyntaf wedyn. Gwranda, ni hynna. Ni chws ceidwad Israel. Mae'n crio efo ni, ni jyst cydymdeimlo yma. Ni jyst cydymdeimlo. Mae'n ddyn i gydymdeimlo meddwl ni, a mae'n emyn ar ôl. Mae'n ddyn i gydymdeimlo. Ond mae'r ysgrifennu eisiau ni weld mwy na hynny. Mae'n cydioddef gyda'n gwendid ni. Pan da chi'n crio, mae'n crio hefo chi. Dyna beth yw ystyr hwnna. Fo ydy
ceidwad Israel. Ac fel mae rei pobl yn byw i, fel droed yw jyst mynd yn rygbi Caerdydd, fel mae rei pobl yn byw i rygbi neu i'w gwaith, rydwch be mae awdur eich llythyr at yr Ebriaid yn dweud wrthon ni. Y mae e yn byw bob amser i eirio drosoch chi. Fel na mae o'n byw. Dyma be mae o'n weddio amdano fo. Dyma be mae o'n ofyn oriau cyn gael ei groesoelio. Mae'n gweddio dros y rhai y mae Duw wedi rhoi iddo fo yn y cyfarfod. Yn y cyfarfod tragweddol, yn y cyngor bore yna. Yn byw bob amser i eirio dros ei eiddo ei hun. Da ni'n canu weithiau, yno mae, yn y neb, ar sail ei iawn, yn eiriol dros o ni. Yn ben, mae'r apostol eto, yn y benod yna, benod gyntaf, yn y llythyr at yr Effesiaid, at yr eglwys yn Ephesus, yn ben i'w glaw bob peth i'r eglwys. I'r eglwys. Ar gyfer ei bobl. Adnod 11. Fel mwyn iddynt fod yn un, y rhai aroddais di mi, ac ywch chi edrych ar y troedd nodyn, mwyn dod ar ddau beth yna at ei gilydd. Y rhai aroddais di mi, dwi'n gweddio ar iddyn nhw fod yn un. Dyma chi ddilysnod bwysig yn y bywyd ysbrydol ac i bob Cristion. Yr undod yna, yr undeb ysbrydol yna, sy'n bod rhwng y Cristion unigol a phob Cristion arall. Mae yna undeb cymdeithas ysbrydol yn dod i fod. Mae nhw'n un, a mae nhw'n ddilysnod bwysig. Mae Iwan, pan mae nhw'n sgrifennu yn ei lythyr cyntaf, mae Iwan yn deud beth fel hyn, mewn iawyddol, meddwl fod, ddar fod ein symud mi o farwolaeth i fywyd, o blegyd ein bod yn Caerdydd brodyr. Mae'r peth yn, mae'n gymaint o ddilysnod, neu mae'r ddilysnod yn un mor glir, dwi'n gwybod meddwl. Mae'n braw. O gen i gariad at y brodyr a'r chwiorydd yn Iesu Grist, a mae'n rhywbeth i'w drysori yr undeb ysbrydol yma rhwng pobl Iesu Grist a'i gilydd. Gwrandwch, mae'n rhywbeth i'w drysori, ond byth i'w gymryd yn ganiataol. Dwi'n mynd i gwybod rhywun. Ond o brofiad chwerw, iawn. Byth i'w gymryd yn ganiataol. Mae addoli a byw y bywyd ysbrydol yn rhywbeth da ni'n neud efo'n gilydd. Mae'n waith corfforaethol. Mae'n rhywbeth da ni'n neud efo'n gilydd ar y cyd efo'n cyd Cristnogion yn yr eglwys. Mae'r eglwys llawn o'r peth. Yn llawn o'r peth. Mae hefo'n gilydd ydyn ni fod i fyw y bywyd ysbrydol. Hefo'n gilydd da ni'n brwydro y brwydrau ysbrydol. Hefo'n gilydd da ni'n ymroi i waith Duw ac i waith yr Efengyl. Fyddwch chi'n gwybod am, dwi'n roed un enghraifft, a fyddwch chi'n gwybod amdani felly sy'n eisiau chi droi. Yr apostol Paul eto yn ei lythyr enfawr i'r eglwys yn Rhufain. Mae'n cychwyn yn y cychwyn, neu cyflwr dyn anhangen ni, mae'n esbonio beth yw'r Efengyl, sut i ddod i berthynas efo Duw, beth ydy'n perthynas ni hefo ni'n hynna, beth ydy'n perthynas ni hefo Iddew, ac yn y blaen. A mae'n mynd trwy'r gwbl. Ac yna, penod un ac adnod un, mae'n dweud beth fel hyn, am hynny, oherwydd y cwbl dwi wedi dweud, am hynny, meddwl fo, yr wyf yn ymbil arnoch gyfeillion ar sail tostiraethau Duw i choffrymu eich hunain yn aber Duw, santaidd a derbyniol gan Duw, felly'r fawr iddo addoliad ysbrydol. A chi'n sylwi, dwi'n ymbil arnoch chi ar sail tostiraethau Duw i choffrymu eich hunain yn aberth Duw. Nid aberthau, un aberth ydi o.
Un aberth efo'n gilydd, da ni fod i wneud y gwaith yna. Ac eich bod angen i ddeud o, dwi'n gwybod. Dyma beth yw natur y bywyd Cristnogol. Aberth, codi croes, ymwadu ar ein hunan. Mae angen i ddeud o. Fe'n costio i fod yn Gristion. Cofio blynyddoedd yn ôl, dwi'n crwydro hon eto, sori, i ddeud. Dwi'n cofio blynyddoedd yn ôl, trefnu'r rhaglen ar gyfer pobl ifanc, ac ar y pryd oedd yna ni waith pobl ifanc llewyrchus yn yr ystyr bod nifer yn ychal i ni. Dwi'n sôn am 15-20 o pobl ifanc bob yn ail nos adwn yn gyfarfod, ac o'n i'n gweithio galed i gael yr rhaglen yma at ei gilydd a trio gwneud rhywbeth lliwgar a rhywbeth deniadol a cael siaradwyr. A dwi'n cofio mynd i ryw dydd, ryw gartra i roed yr rhaglen yma, achos oedd yna 2 o'r bechgyn yn gallu fod yn dod i'r cwr pobl ifanc. A dwi'n cofio'r fam yn dweud, o, diolch am fawr Dewi, diolch am drefnu hwn, ac yn sbio, o, wela i wan, meddai mewn pythefnos iawn. Ia, dwi'n meddwl bod yna ni ddim byd arall. A na i ddeitha chi ath yn chalon i'n sgidio. Da ni wedi petai gan nhw rhywbeth arall, hynny fysa'r blaenoriaeth. Da ni angen dysgu, eto, y bywyd ysbrydol yn golygu aberth. Ymwadu â ni'n hynna, codi'r gros a dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Nid i wneud os di'n gyfleus. I wneud o hefyd bod o'n iawn. Dwi'n dod at yr ola. Neu'r ola o'n hyn, sori. Maen nhw yn y byd, a mae rhaid i jyst gadael gair y byr am hwn. Maen nhw yn y byd, ond ddim o'r byd. Mae yna ddylanwadau niweidiol yn y byd, lle mae yna werthoedd gwahanol iawn i'r gwerthoedd sydd gan y Gristion ac sydd i fod yn yr eglwys. Mae llwyddo, beth i llwyddo, mae pres, mae bod yn berchen ar bethau yn bwysig yn y byd. A gair yma, dwi'n dweud o fwy a mwy hawdd. Gyn i hawdd. Mae'r pethau yna'n treiddio mewn yn araf i'r eglwysi. I'r eglwys na fyddwn ni yn ofalus. Dyma'r ola, adnod 24. Drychwch ar hwn, unwaith cyn mynd adre. O dad, am yr rhai yr wyt wedi rhoi i mi, gwrandwch hwn, fy ymuniad i yw iddynt fod gyda mi. Cherwy fi, mwyn iddynt weld fy gogoniant y gogoniant ar oes i mi, oherwydd i ti fynharu cyn seilio'r byd. Bod efo'r arglwydd Iesu Grist. Wel, be yn y byd mawr ystyr hwnna meddwl chi? Nid ystyr, dyma fo'n dweud, a rhai arnoddais i mi, fy'n ymuniad ydi, fy mod i'n cael bod efo nhw, a nhw efo fi. A be di ystyr hwnna? Wel, i ystyr o yn gyntaf, i ystyr amlwg o, ydi yn y nefoedd. Cael bod lle mae'r arglwydd Iesu Grist. Cael bod efo'r arglwydd Iesu Grist. Cael cydio yn dyn ac yn dynach eto fydd yn yr addewid yna. Lle rwy fi y byddwch chi ddau hefyd. Yn y nefoedd bod yna etifeddiaeth dragwyddol yn cael ei sicrhau i ni yn yr Efengyl. Mae'n ffydd i gallu bod yn woblu ac i fyny ac i lawr ynglyn â'r pethau yma. Ond bod ni'n cydio yn yr addewid yma. Hwna yna. Ond dwi'n meddwl hefyd bod yna rhywbeth arall yna. Bod lle mae yr arglwydd Iesu Grist. Bod byw a bod yn ei gwmni fo. Cael fywyd. Dyma nodwedd. Dyma un nodwedd mawr o fywyd y Gristion. Un peth sydd yn ddilysnod amlwg i fod ym mywyd y Gristion. Bod ni'n byw yn bywydau. Yn gwmni yr arglwydd Iesu Grist. O'n i'n mynd, os gael reit o fyny, o'n i'n mynd i'r llefydd mae o'r mynd. A o'n i ddim yn mynd i'r llefydd, o ddim yn mynd i'r. A da ni'n gallu gwneud hwnna symud o'n set. Mae'n medru feddwl ydy, gweddi a dymuniad y goredwr ydy cael bod yn gwmni
i bobl. Hwn ydy dy waredwr di, hwn ydy dy adwyr di, hwn ydy dy ffrind di, dy frawd di, dy brio di. Os ydy'r byd yn broblem i ni, a'i ddeniadau, mae o'n dweud, dwi'n dymuno fod yn eu cwmni nhw a cael nhw yn ynghwmni fi. Fod yn datgyddiad penod 3, mae'r arglwyddiau sy'n gyd. Dwi'n siarad efo eglwys Cristnogion, Laodicea, sydd wedi mynd yn gleia, sydd wedi mynd... Dyn nhw ddim yn oer, gleia ar ydyn nhw, ond chwaith dyn nhw ddim yn rwyd. A da chi'n cofio'r geiriau ar darlun, weler oedd yn sefyll wrth y drws ac yn curo, os cliw neb yn llais i ac agored, mi a ddeiaf i mewn, ein gyfeithiau, mi a ddeiaf i mewn ac a swperan gyda mi, ac yn tai gyda mi. A mae bwyd a pryd, bwyd yn aml iawn yn yr ysgrythur, yn fwy na'r bwyd. Amlach na'r ffeidio, mae'n fwy na'r bwyd. Mae'n golygu cwmniaeth, mae'n golygu gyfeillgarwch, mae'n golygu perthynas. Mi a ddeiaf i mewn, os cliw neb y llais i ac agor y drws, mi a ddeiaf i mewn. Mae o'n curo. Y peth ydy, dwi wedi meddwl am nhw. Y peth ydy, fedrwn ni'n agor y margliciad ar y tu fewn dydy yn y llun gyn Olman Hunt. A fedrwn ni'n agor y drws o bell. Chi'n gwybod beth i feddwl? Mae o'n curo, ond fedrwn ni ddim agor y drws o... Fedrwn ni'n codi'r gliciad yn sefyll wrth y gart yr ardd. Chi'n gwybod beth i feddwl? Mae rhaid ni ddod yn agos. Mwyn cael ei gwmpeini o, mae rhaid dod yn agos. Os da ni'n unig. Os ydyn ni'n brwydro. Os ydyn ni'n drist. Mae Iesu Grist yn dweud wrthon ni, dwi yno, dwi mor agos, dwi wrth y drws, dwi'n curo, a dwi'n dymuno dod i swper. Na chi beth gyfryd? Dwi'n dymuno dod i swper. I wledda efo chi, a chitha efo fina, i ddod i'ch nabod chi'n well, mwyn i chi ddod i adnabod i yn well, fel bod yn perthynas ni, yn fwy real, bod y gras sydd yn dod o'r gyfeillach yna yn ras sancteiddiol, sy'n puro y berthynas. O'n i'n deitha chi am, dwi'n gorffan yna, o'n i'n deitha chi am bargen yn tra bod ni'n ddim yn hwc eich bod hwnnw'n rhy gryf, dwi'n gwybod chwaith. Ond, da edrych ymlaen at efo reit aml o'n i fi gyfadda hynny, ond o'n i'n dysgu lot hefyd. A da chi'n gweld yr hallmarks yma, cywirwch fi ar y diwedd, ond byddwch yn ffein, os dwi wedi gael o'n wrong. Ond da chi'n gweld yr hallmarks yma, mae'n deud 3 peth o liad ydi. Mae'n deud fel hyn ar ail. Mae'n deud, enghraifft, y faint ydi oed yr ail. Yna ddyddiad yna. Yr hallmark mae Iesu Grist yn sôn amdano fo. Mae yna ddyddiad ar hwnnw hefyd. Yr rhai aroddais i mi, cyn llunio'r byd. Cyn llunio'r byd, cyn lledu nefoedd wen. Hefyd yn yr hallmark mae'n deud, drychwch chi gysgu lot o dani, mae'n deud, mae'r hallmark yn deud â chi, lle mae wedi cael ei wneud, lle mae'r glodrwy neu'r beth bynnag ydi o air, wedi cael ei greu, a mae yna Angor am Birmingham, a mae yna, dwi'n yn cofio hwn, am ddau meddwl, pa mae yna Angor am Birmingham, sydd mor yn am, na fo, ta waith. Ond mae'n deud â ni lle mae wedi cael ei wneud. A'r peth arall, wrth gwrs, am yr hallmark, ydy mae'n deud â chi pa mor byr ydy o. Mae yna, dwi'n iawn, 9 carat, 18 carat, 24, mae'n deud â chi pa mor byr ydy o. Fydd yn perthynas ni efo'r gwaredwr yn y byd yma byth yn byr. Gwbl byr.
mae'n iawn i ni ofyn i ni'n hynna'n ac i'n gilydd pa mor byr ydi o, pa mor onest ydi o, pa mor gynas ydi o, pa mor agos ydi o, pa mor real ydi o, pa mor llawen ydy'n perthynas ni hefo'n arglwydd Iesu Grist. Faint wir o swpera yda ni efo fo ac yn ei gwmni. O'na un bach pan o'n i'n ganu pan o'n i'n blant. Bendigedig fyddo'r Iesu. Chi'n gwybod ti? Bendigedig fyddo'r Iesu. Yr hwn sydd yn ein caru. Gwrandwch ar y diwinyddiaeth sydd yn yr emyn yma, dwi'n meddwl, oedd yn hi'n cael yn blant bethna. Ein galw o'r byd a'n prynu, ac yn ei waed ein golchi yn eiddo i o'i hun. Mwyn i. Amen. Oed fy nghalon i ti demel, oed fy ysbryd i ti ni, ac o fewn y drigfan yma, aros Iesu, aros byd. Ledd wastadol fydd y bresenoldeb i. Diolch.